Wilson. Arahkan kameranya, juga bidikanmu dan potret. Ambil gambar kami. Ayo, kenapa kau tidak mencoba? Pastikan kau dapat sisi baik kami ya. Itu aku. Tidak, itu aku. Itu aku. Tapi kalian berdua persis sama. Upsi, coba lagi. Katakan trek. Bisa kami melihatnya, kumohon. Woohoo! Super. Super. Kau sangat hebat, Wilson. Terima kasih. Wilson melapor ke peron 2. Waktunya berkeliling. Apa yang kita lakukan sekarang? Sebenarnya aku punya pekerjaan untukmu. Temui aku di gudang perbaikan dalam 5 menit.